حكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka. Arfat dóri zai. Arfat dóri zai. Tóile Arfator fáñr uore tiyai, Arfator moidanor modde tiyai, dua dua magi, gari ziyán loi, yían loi Muzdalfa ói zagói. Muzdalfattú direct murur kiram bas goli moto neeli zagói. Raite raite ala dul dola mari, raite raite tuwa soba gori felai, hoj furai giyé. Macallah, endilla cúndor de hoj faiye hoçé in. Uggwá rait, yaro cít háilla rait lamba de faida beci óiye yaro. Tóile Allah tabaraka wa taala ye hoódde foila kaida, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. يعني الآية الثالثة. Toi Mokka Córifor tin nombor boro ayat. Ekkán deki Makam Ibrahim, arekkán deki Mokka Córifor mazé aman, tin nombor ayat hoj. Mokkar mazé ar hono farar mazé hoj nai, ar hono zagar mazé hoj nai. Tóile ehón hoj goríbo de manúic íba halla goríbo de, hoóde walillah. Lofzo lillah yián age kiyólla diye Allaye? Hoóde Allalla foribo hoj. Tóile maincé hoj gorédde Allalla, náki Allalla maincé hoj gorédde? Hoóde Allaye Kuranor mazé age Allar nam, yáni Allalla maincór uore hoj foroz. لمن استطاع إليه سبيلا, ze niki farer. Fara yó dui dhilla fara asé. Ek dhilla fara deki rot bole fara, ar ek dhilla fara deki thiañ fucá loi fara. Tóile duniyat faa zaile manúic íbar uore hoj foroz óiye. Ar hoj foroz óiye hodún cúrut asasiyat, hoóde al Islam, manúic íba to musolman ówa fore. Zodi musolman no óde óile, kafer hoj goitto óile, manúic íbar hojor Allah tabaraka wa taala kobul no gore. Bal kafer Mokka Córif dahól ói no fare. Kiyólla Allah hoóde, يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Mucrik ól, hoóde nafak ól, ítara Mokka Córif dahól ónor uore hók nai. Mokka Córifor kinara ói no faribo, Mokka Córif dahól ói no faribo. Tóile ehón Islam foila cúrur mazé. Islam baade ahol, ahol táa fore. Tóile foole hoj goille, fol, tóile ítar uore hoj foroz no. Tóile hoj foroz óilde Islam, ahol. Baade baleg ówa fore, baleg mani nabaleg hoj goille no óibo de no, óibo, suwab faibo. Lekin ziba forozi hoj asé, íbar mukabil no óibo, híba forozi hoj íba lami no zaiboi. Yáni foroz tái zaiboi, baleg ói baade ar moto hoj gora fore. Tóile baleg ówa fore, nabaleg hoj goríle suwab fa, lekin foroz ada no. Yar baade hurriya, azadi manúic ówa fore. Azadi manúic kiyólla? Gulam manúic íba mustati no, faroinna no. Yar baade fare de héndilla ówa fore. Ar maiyafuaindólla mahorom táa fore, yar mazé kessú hotá asé. Kessú hotá mani, hodún alem óle fil waqt al hali kessú ruksot de, zodi hodún aman faa za de óile, hodún zagat aman faa za de óile, walakin aman faa no za de óile, ódde maiyafuattú mahorom lage. Maiyafualla mahorom, tin dhoilla mahorom, honó dhoillattú mahorom faa za fore. Ek dhoilla mahorom de, húni mahorom, yáni baf, bái, fua, húni mahorom. Ar ek dhoilla mahorom de biyai mahorom, yáni zamai, hór, mahorom. Ar dilla maharom de, dudu maharom, yani dudu bái. Tóile honó uggwá maharom faa za fore. Iín zodi óiye de óile manúic íbar uore hoj foroz óiye. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde, hoj foroz óiye de, wajib óiye de manúic íbar uore hálot hondilla? وأتموا الحج والعمرة لله. Hoj ar umrare etmam goró Allah tabaraka wa taala Allah. Taban hoj tin kisim hoj, ek kisim hoj ifrad, ar ek kisim hoj kiran, ar ek kisim hoj tamattu. Tamattu hoj óiye de íba honó uggwá manúic Mokka Córif dahól on eram loiyóre, hojor dinor age, hojor macot, hojor mac óiye de Cowwal, Zulkaida, Zulhijja, hojor dinor age, yani 9 tarík ka óiliyo, tarík age zodi umra goijjé de óiliyo fare, yani Mokka Córif dahól on eram finiyóre, tóile íbaye tuwaf, sofa gorí felai, eram kúli felon, sul cári felai, au sul hári felai, ebbere azad ói zongói. Azad ói zagói óile hojor din aile amota hojolla bair on. Íba óiye de tamattu hoj. Keran ar de ifrad dunú zon ek dhilla. Walakin suwafor mazé forok. Taban tamattu íbar uore kurbani asé. Suwafor mazé forok óiye de keran ar de ifrad ham ek dhilla. Suwafor mazé kiyólla forok? Hoó de kerani walaye umra loiyóre, hoj loiyóre fúañti niyot. Ifradi walaye háliga hojor niyot. Keran mani manúic íbaye umra ar de hojore fúañti felai di felon. Sawa Mokka wala ók, au Mokkar baáttu aiccé de héndilla manúic ók. Mokka wala óile direct Mina giyé goi, direct Arfa giyé goi, íbaye niyot goijjé de hondilla keran. Keran zodi Mokka walaye nizolla gorédde óile, híballa íbar uore kurbani yó nai. Lakin bodola gorédde óile kurbani asé. Tóile Mokkattú zodi baár ói giyé de óile, tamaman ifradi háji walaye zendilla gorí za, íbaye héndilla gorí zaibo, lakin íbaye kurbani dibo. Ifradi hájir uore kurbani nai. Tóile bála hon na? Tamattu hoj bála buli hoiyé de, hodugún alem ókkole, ente buzottu al Imam Ahmad, hoó de tamattu hoj bála. Dolil hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallame sahaba ókkole zeéñtte niki eram finiyóre aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti zeéñtte niki umra goijjé, umra goríyore sahaba ókkolore hoiyé de tuáñra azad ói zogói. Yani sul cári felai, baade hoor bodoli felaile fariba, hoor tor finte saawot doli fariba. Kiyólla? Hájiye hodún ham gorí no fare, ziínore hoó de mahzuratul ihram. Tóile mahzuratul ihram ki? Honó uggwá maincé ki goríbo, ki no goríbo, zeéñtte niki uggwá maincé aiyóre hoó de, "Ya Rasulallah, ma yalbasul muhrim?" Hoó de eram finné de manúic íbaye hájiye ki finibo? Ki finibo hoiyóre nobiye juab de de ki no finibo de ín. Kiyólla ín baade aró fini faribo hoó de. Hoó de la yalbasul muhrim. Hoó de muhrime gonzi no finibo, kamis. Wala sarawil, fen no finibo. Wala al baranis, tikka no finibo. Wala al amaim, fori no finibo. Wala al khifaf, ziín niki samor ziín niki moza ókkol asé, au hooror moza ókkol, ín de asé fini no faribo. Toi maiyafuainde kuffazat, átor mazé moza fini no faribo. Nekab di no faribo, burka di no faribo. Tóile nekab loiyóre burka loiyóre ki forok? Subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallame hé zobanar mazé boyan gorí diyé, e zobanar mazé wake. Hoó de burka, hoó de kiyóre, nekab, hoó de kiyóre. Nekab óiye de, ziín niki maiyafuainde hoor mugor uottú zafai de, uottú yó kuwalo gujja, sugor nisottú yó gujja, lekin sug dunúa fot fot. Ibáre hoó de nekab, yani nakab mani furo giyé. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا, yani ful gorí no fare. Tóile duwa sugolla ful ful ói zongói, ibáre hoó de nekab. Burka hoó de kuwalo kúli de felon, sugo kúli de felon, Nak loi de emni ekka guri don. Tóile hé zobanar mazé óite fare no táke. Lakin Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de, maiyafuain de ín fini no faribo. Toban maiyafuain de ín fini no faribo mani, tóile ehón maiyafuain de keén goribo? Añárar ette aksar maiyafuain dahá za de, ya nekab, ya burka, endilla. Tóile maiyafuain de ehón asolor mazé ziyán niki ín gata óilo, yían tin forol, uoror yían ebbe zafaiya. Tóile niyot goribo de maiyafuaye uoror gán. Tóile yían zodi niyotor mazé raikké de óile, yían uorttú zafaiya asé de yían, kiyólla hádisor mazé hoó de, "إنما تسدل إحدانا سدلا", yáni hoor de endilla gori zafai diye matár uorttú, sadl. Tóile nakot bazile kessú no, ín añárar ere hélaf de. Lakin córiyotor mazé nakot bazile kessú no, zendilla niki házittú luwaile keén. Ya házittú luwaile keén óibo? Ibár mazé hoto dhoilla masail aái zagói. Házittú luwaile kessú no. Luwan elon mahzuratul ihramor bútore no, ete mahzuratul ihram ki ki? Lubsul makhit ziba niki hoó, asolor mazé lubsul makhit yían Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá no. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis no. Sahaba keram ólor boyan no. Innama tabiinor zobanar mazé lubsul makhit iba bair de, foila cúrur mazé hotá yían hoó giyé de, Hozorot Ibrahim an-Nakhai rahimahullah, Imam Abu Hanifa rahimahullah, tañr ustad. Toi lubsul makhit hoiyé de kiyólla, ziín niki ehón hoilam. Fen fini no faribo, gonzi fini no faribo, tikka fini no faribo, fori fini no faribo, moza fini no faribo. Edún ín yad no táke maincóttu. Hoóde futale ere sílai de cis fini no faribo. Tóile futale duwali mazé sílaile keén óibo ela? Futale ere góñçir mazé sílaile keén óibo? Futale ere cormar mazé sílaile keén óibo? Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam hoói zaiyé de, "لا يلبس المحرم القميص", ziín niki essadafte zikir gora za. Ín baade mahzuratul ihramor bútore etor lagai no faribo. Kúcbu, eram finibar age jisimot háñte lagai faribo. Niyot goribar age, niyot goronor baade kúcbu hín lagai no faribo. Yar baade matár mazé honó cis di no faribo. Matár mazé honó cis. Illa zodi honó uggwá maincé tar no faiyóre, eram matár uore tuli giyé de óile, fora giyé de óile, tar uçíle mottor loi féla foribo. Lakin yíanor mani honó sadi loi no faribo de héndilla no. Yíanor mani honó garir sabot tái no faribo de héndilla no. Yíanor mani honó tambur mazé tái no faribo de héndilla no. Matár mazé mubasharatan kessú cis loi no faribo de. Lakin honó cis boro óiye, matár uore cónda cónda loi añça forer, yá ye faribo. Kiyólla? Yá añça, añça ódde hétolla. Niyot de asé honó matár uore diyaré, mubasharatan matár mazé honó cis lagai dibolla, aram faibolla, héndilla niyot no. Innama añçaibolla, fuñza añçaibar niyot. Tóile niyot zedde niki forók ói giyé goi, tóile yíanor mazé honó háraj nái. Zendilla niki hodún sabun, toban sabun, hásan házittú, sabunor mazé beci ehtiyat gora fore, lekin ehtiyat no gore de óile. Hodún sabunor mazé kúcbu asé, sabun Kami asé, sabun Lux asé, hoto dhoilla inor mazé kessú etor diya kúcbu asé. Tóile sabun ín ehón keén óibo? Háziye sabun ín estemal gorí faribo né? Házilla to kúcbu nái. Tóile ehón sabunor mazé kúcbu diye de, tóile ehón kúcbu óibar ehón nam nái, ehón sabun ói giyé. Tóile ehón zedde niki sabun ói giyé, tóile estemal gorí fariba. Tashdid, ehón tashdid gora no fore, ehón nam etor no, nam óiye de sabun. Añí estemal goijjí de sabun. Héçe kessú etor táke na, lekin añí estemal goijjí de ki? Sabun estemal goijjí de. Etolla mafi mushkila. Tóile mukká, yar mazé hodún ulama ókkole hoó de mukor mazé kessú diya no fore. Yáni mukor mazé honó hoó di mafi mushkila en hoó, kessú hélaf nái buli hoó. Lakin añí buzí de, wallahu a'lam, mukor mazé kessú cis di no fare, diyan cisolla, diyan dolilolla. Ekkán diki muk yián matár hókum. Keéngori matár hókum? Manúic uggwá zeéñtte niki mori giyói, házi uggwá mori giyói, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, manúic ibár matá yó gúri noiddo, muk ó gúri noiddo. Toi mukká gúri noiddo hoiyé, tóile éram finné de manúic ibáye muk gúri di no fare de, yián ekkán dolil. Dui nomborot, maiyafua zodi maiyafuaindor fúañti boiccé de óile, tambur bútore beggún maiyafuain de óile, maiyafuattú muk kúli de fela fore, muk gúri di no fare, ma enno maiyafuain fitna. Maiyafuain fitna ói baade yó zodi muk gúri diya fore de óile, muk kúli diya foredde óile, gúri no faredde óile, maiyafuaindor bútore bóle, toban, muk kúli diya fela fore, gúri no fare, te morotfua kene diyala? Morotfua min babi aula. Tóile hétolla baáz maincé tasahul gore.